Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin Indonesia Squishy Tag. Ini kredit bareng Ferenlau dan Meliana buatannya. So daripada kelamaan, langsung aja kita mulai. Langsung aja kita ke video. Let's get started. Jadi buat yang pertama, favorit toko Squishy Indonesia. Yang pertama tuh aku pilih Kawaii Squishy ND, yang kedua itu Squishy ND. So next itu adalah Squishy yang kedua itu adalah Squishy terbesar. Jadi buat Squishy terbesar aku pilih ini. Next question ketiga, Squishy yang kelima. Ini lagi karena ini sepertinya sama Squishy yang warnanya merah putih. Ini kan merah, ini kan dekrek, jadi dia putih, merah putih. So next question yang kelima, Squishy yang paling rusak. Squishy yang paling rusak itu ini. Nah, sama ini ya. Ini juga bisa banyak crack. So next Squishy pertama aku tuh mini dong, tapi udah hilang. Jadi kayak ini cek. Soalnya Squishy pertama aku lihat. Next question yang ketujuh, Squishy yang terbuat di Indonesia. Menurut aku sih ini hamburger. Iya. So next question 8, Squishy yang paling keras. Yang paling keras itu ini. Ini hard banget nih, karakter orang Korea kan, mungkin sama pacar sama. Oke, next question yang 9, kesukaan. Miss ini enak, soft and slow rising. Dan ini original packaging, original packagingnya. Itu lagi ini ya. Jadi Squishy kesukaan. Next Squishy yang dibawa keluar. Aku pernah bawa ini. Bawa aku
squishy yang pernah dirawat. Dua ini. Pindah ke bawah. So next adalah 12 squishy karakter. Ini Homer, Rhodaptus, Montukan Ban, dan juga dua ini. Itu lucu banget. Aku belinya aja. So next adalah squishy kawan squishy yang disuka. Aku suka warna pink, biru, coklat, putih. So why is it? So next question itu adalah squishy yang jarang di squeeze. Next itu adalah squishy yang nomor 15, squishy yang warna squishy yang depan I. Itu aku pilih I love strawberry. Strawberry. So next yang 16 itu sama yang seperti 13, jadi yang 16 itu ganti tuh. Adalah squishy yang pernah orang tua squishy atau teman aku tuh entah kurang squishy banyak deh semuanya. Soalnya yang terakhir itu adalah teriak Indonesian squishy. Enggak terlalu kenceng ya, karena itu ini udah malam. So jadi aku cinta Indonesia dan squishy. So ya dari segini dari video aku. Jangan lupa untuk klik like, comment, klik like, don't forget to like atau klik like, komen di bawah untuk subscribe video. Jangan subscribe video aku ya. So ya, see you next time. Bye bye.